Vib Nais no, lub roob tias roob Vib Nais, lub ntawd yog ntawm xoom ib ntawd, tawm lub taub hau ntawd. Tsis roob Kaum Npaj, xoom ib ntawd na. Txoj no yog, txoj no txoj los tim tab laj os, los tim tab laj Thaib los ntawd na, txoj no na, txoj nkag tim tab laj Thaib os. Tab laj Thaib tshwm tom Hoo Mom ntawd na, txoj no na kuv xav. Txoj no na, txoj kev nkag ntawm tab laj Thaib, thaum ub lub tab laj Thaib nyob pem dawm pem ntawd. Txoj no txoj kev mus tom zos Vib Nais na, Pam Tshuas Lwm, Npab Vib Nais. Pob zeb, cov pob zeb nti, cov pob zeb dhia ntawm lub log. Thaum ub tab laj Thaib nyob qhov no ne, mus lub tab laj Thaib, cov Thaib tuaj ua tab laj qhov no ces cov Hmoob tuaj txog no rov qab xwb ces lawv ua laj kab kaw ntawm no rov qab nram no. Ces thaum peb tuaj txog qhov no ne, ces xoom yim nyob pem no ne, xoom yim pem no. Qhov no Hoo Mom nyob ntawm hauv no ne. Hoo Mom, lub Hoo Mom Npab Vib Nais ces nyob thaj tsam hauv no. Kuv tsis paub tias exactly qhov twg, tsis muaj liaj. Lub Hoo Mom nyob hauv no, lub Hoo Mom Vib Nais nyob hauv no. Txoj kev no thaum peb twb los tab sis tsis muaj lauv mus ces tsis tshua do li no. Koj saib lub qhov ntawd tseem qhov nab pa pas ne. Lub Hoo Mom nyob thaj tsam no ntag na, kuv tsis paub tias qhov twg na, koj saib tej qub tsev, qhov tsev ntawd, tej tsev tej pob tsag ntawd tseem yog ntawd. Ces los no zos Vib Nais na, qhov no, qhov no ces ntev sab xis mus tid ces tawm rov qab tawm tim kev. Mus qhov no pem ces mus pem Lis Txais lawv cov koom haum xeeb. Ces qhov no ces rov qab mus lawm Tiaj Npas, ces tawm ntawd. Qhov no tsis tau yog Tiaj Npas, yog sab tid. Kaum Npaj mus qhov no tid, peb tsis mus saib los yom? Roob Kaum Npaj, roob Kaum Npaj, lub roob Kaum Npaj lub twg na? Paub roob Kaum Npaj. Lub saud los? Lub saud yog roob Kaum Npaj na. Kuv tsis paub tias Kaum Npaj nyob qhov twg. Roob Kaum Npaj ces yog nram qab txoj kev los tom lub dab tsi tab laj Thaib los na. Ces peb nkag cov kev no. Hauv no hauv Xum Vib Nais ntag. Sab no paub txoj kev no kev dab tsi, thaum ub peb puas tau, peb yeej tsis paub li no, tsis tau muaj. Peb tsis tau muaj nyiaj Kaum Npaj ces peb tsis tau tuaj li. Peb los txog ces peb tseem los hluas tab sis mas peb tsis muaj nyiaj ne, peb tsis nce. Nce ib npaj ces paub Kaum Npaj ne, nce ib zaug. Kuv tseem yog, kuv tau hauj lwm zoo, kuv los txog no kuv ib tug neeg xa ntawv kuv tseem tau nyiaj me ntsis thiab. Roob Kaum Npaj no ces lawv ua tus mlom nyob saum roob Kaum Npaj no na. Cov tej niag Kaum Npaj, Cuaj Npaj. Roob Kaum Npaj lub no ne, yog tias kuv tsis, kuv lub pheej hais kuv tsis paub li na. Nkauj nraug lawv tuaj sib tham no xwb. Tsis tau mus los av ces caij luv no xwb. Ces saib peb tig, soj tsheb kiag tis los xwb. Sib thaij ntev. Tej kuv yeej thaij tim roob Vib Nais tiag xwb. Vib Nais ces ib pom li no, ces roob Vib Nais lub tid. Lem rov qab xwb. Roob Vib Nais tias, kab tsis nres los los av rau koj lub luv. Koj lub tsheb pem yog pem 03 lawm, yeej yaj qhov no pem 101. Koj tsij mus no xwb. Li no ces zoo siab. Tsis paub mlom, tsis paub mlom, nyias muaj nyias koob thaij hu ces nyias thaij nyias. Tsis yog kuv muaj xwb ne, sawv daws muaj ces tus xav pom ces thaij xwb. Qhov no nqis mas pem lub hav pem ces 03 lawm, 03 thiab 06 Nplog, 06 ntshe tej nyob thaj tsam tim lub tsev dawb tid los yog lub roob ntawd ntag, 06. Nyob pem cov puj yem pem, cov puj yem pem, 01, 04 khub ib, ntawd lub npau kos ntag pob lub ntawd. Lub ntawd ntawm lub tsev dub dub ntawd lub npau kos sub ntag na. Thaum lub npau kos lub npas xas kas. Peb nyob ntawd xwb mas. Ntawm cov tsev ntsuab ntawd. Kuv tsis tau paub tias Kaum Npaj nyob saum no ne, paub no tuaj nqa Kaum Npaj saum no thiab. Twb tsis paub, nyob tau 9 lub hli 10 hli xwb, paub Kaum Npaj. Twb tsis paub Tsib Npaj. Tsis paub ib npaj. Yeej thaum ntawd yeej muaj lawm tab sis tsis tau los. Kev nce saum roob Kaum Npaj los lawm. Kuv niam thiab hlob Vam Kaim lawv li ces niam hlob tsis muaj nyuam ces niam hlob muaj nyuam muaj me dhau plab ces kuv muaj kuv niag tub ib nyuag plab me nyuam ces wb thiaj tsis tau, wb thiaj li nyob txog lub 4 hlis ntuj wb mam tuaj. No ces ntawm Tiaj Npas ntag. Nyob sab nrad yom, qhov no yog ntawm cov niag tsev mus tim Hoo Maum ntag. Tsis tau yog, qhov no tsis yog Hoo Maum, qhov no tawm qhov peb nce nce npav no mas koj tsis paub los. Npav tuaj nres lub tiaj no es cov hluas nkauj nraug quaj quaj ntag. Lub npau kaus ntawm lub tsev daj no ne. No lub koos npas xas kas nyob no lub tsev qub tsev no. Sab npas lub ntawd mas thaum ib lub pov txog fij yog lub no cov nce no. Lub npau kaus yog nyob no thaum ub. Lub npau kaus no, npau kaus, tshav npas ne, pom nej puas yog zos Vib Nais tiag tiag tshav npas nyob no. Ntawd cov Hmoob Amelikas thiab cov Hmoob tsis los sib ncaws, Hmoob Amelikas thiab Hmoob Thaib. Qhov no ces yuav los mus ntawm peb, qhov no ces nram tab laj na, tab laj ntawm tej no ne. Koj tsis pom lub nab pab pas loj loj ntawd zoo li ntawm peb qhov rooj sub ntag. Tod no, tod no. Lub no ntawm 01 khub plaub, lub no, lub no zoo li yog kiag sub ntag los tsis yog, yeej tsuas yog. Lub no thiaj cov qub xwb, thaum lub nab pab pas no. Peb nyob thaj tsam no, tuaj tuaj xyoob no lauj, tab laj nyob thaj tsam no. Tab laj no yog tab laj zos Vib Nais. Tej no zos Vib Nais. Txoj kev no zoo tshaj xyoo peb tuaj thiab lauj, koj niam lauj, txoj kev no yog xyoo peb tuaj tsis zoo npaum no. Ntawm no yog 02 ntag, thaj tsam no, lub roob no roob 02. 02 ces mus tom lub pas dej Pas Npawv ntag. Lub Pas Npawv nyob qhov twg lawm thiab? Tim 04 khub ib no, thaj tsam tim no. 02, 03, 02 ntawm no, 04 khub ib no thaj tsam no. Kawg qhov no. Txhais duab daim paij no na. Seb puas thaij txhais duab daim paij ne. Tab sis Vib Nais no, vaj Vib Nais no. Seb puas thaij daim duab no. Thaij daim duab qhov no. Daim paij xum Vib Nais.